Apor Karbi Jutang Asong asai hem along. Chalo, chalo. Karbi Jutang Asong lapen Karbi Lammet Amei pen tongsekot pen pini pherangke aphan kachupha pen itum pherangke kangni alamthe, nangtum aphan kachupha alamthe, the theni. Ada hongjai along kepaleji aphan nangtum aphan chuphalo lasi. Kevang an pherangke atum aphan sitame akiro pilo. Lasi nelitum nangtum aphan nangchupha sodak alamthe lapen itum kachiningri alamthe isi hini itum ketok pon do, lasi labangso aputhak itum pachini ponpo, lasi itum Lammet Amei meiphu dolo, lapen itum Lammet Amei akongchunbang, anparta me Lammet Amei along bidisarpo atum lapen anparta me itum Karbi Jutang Asong along abarim amei, itum bidisar anparta me Lammet Amei lapen Karbi Jutang Asong along klem lapen kadokave itum dak tongsekot pen itum chingrumsi pini jitu itum Karbi Anglong along isi pher meme lapen ningduk meme akhotna aputhak alamthe itum rat ahongjai along si kachiningri labangso itum Karbi Jutang Asong lapen Lammet Amei pen pangdak ponji aphansi itum atum aphan papon, lasi itum Lammet Amei meiphu pensi labangso itum ketok pontang labangso alamthe kepangdak ponji aphansi neli aphan chuningri ponlo. Pherangke amei along chetong rarap Karbi Jutang Asong akongchunbang akehai, Karbi Lammet Amei akongchunbang akehai, bidisar akehai atum, lapen pherangke akehai atum. Non Karbi Anglong alam aputhak kadokave itum kachini ateng, laso ateng pen nelitum Karbi Lammet Amei lapen Karbi Jutang Asong atum pini chingrumsi chingvailo. Lasi laso kachingvai kacheparai pho do kapangdakji aphan. Laso kapangdakji aphan neli nanglitum aphan pachinipo. Pini Matijong niphai 22, 2025 arni Dongkamukam artu kekang along Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang ahem me kekai dut apot Karbi Jutang Asong lapen Karbi Lammet Amei ahin pen ningduklo. Hini PGR lapen VGR alongle aphuthak kachesong asongja atum aphan law and order atum pen jirlo kachesong adim along pen ke-en dam-et ke kechokche dokoklo. Lasi kevangjilang apor ahut ke lason law and order atum keklem kledetji aphansi choningri ponlo. Kachesong amen pen hem rit me kachekai asai mate suluk sodak atumon prapjin pen kangtonji aphansi kachesong arat do-an aphanta choningri ponlo. Phli alamthe, Karbi Anglong Autonomous Council atum non amat kachesong asongja atum pen ingsamjin pen kachingki kachingvai limji aphansi choningri ponlo. Pho alamthe, aron ateng pen kachesong atum aphan Karbi Jutang Asong lapen Karbi Lammet Amei ahin penta chedondun. Bonta kachesong ahut suluk sodak atumon kevanvedetji aphansi choningrilo. Laso alamthe an pherangke akehai atum pachethang ponpo pusi choningrilo.